Pahekeheke, kauparehia atu ana makawau e. Huihui mai ra e aku mana hei korowai i ahau e. Piri mai he kaiarataki hei whakatuara i ahau e. E ngā manu o te wā, e ngā tohu o te rangi e kui mā e karama i te pō. Koua tō mana, e tukua kia takahia e te tangata, rāwhitia tō whatumanawa he piringa wairua. Kia hiwa rā. Kia hiwa rā, me whakaiti tonu i Ariki a te Ariki nā te iwi e. Kia iwa rā ki ngā taniwha o roto, ko Apopo ai ko whakamau e. Wīwī mai rā e aku mana hei koroua i ahau e. Piri mai e kaiarataki hei whakatuara i ahau e. E ngā manu o te wao, e ngā tohu o te rangi, e kui mā, e kara mā i te pō. Ka hua tō mana, e tukua kia takahia e te tangata, tāhuitia tō whatumanawa hei piringa wai, piringa wai, piringa wairua. Te mai te, te ara, mai te ara e. Ā, kāti nei rā, e tātou mā, huri noa, ko te akatūwheratanga o tā tātou hui i tēnei pō, he poroporoaki ki ngā aituā maha o te wā. Hoi noa i konei waenganui i a mātou, Āe, e tangihia ana e mātou, ā mātou mate i konei, tamariki tonu ētahi. Māku e kī ake ko te maringitanga o te roimata i konei e oma me he hīrere kē te nui o te roimata. E taea te pēhea. Hono ka hoki aku māra e Babe te wā i o taua mātua i mua rā e rongo au i a rātou e koropene ana mehemea he tamariki. E tangohia ana e te ringa kaho aituā, ka kī rātou ko te Atua tēnei e rapu potipoti ātaahua ana mō tana kāri i te wāhi ngaro. Ka hae ia e ki ngā tamariki nei, ka hī ia ki aua tamariki mō tana māra. Hoi nō reira, tā Tumahare i te mea he aha, hoi nō, e rapurapu kau ana i pēhea. Ēnei aituā e pae ki te hunga pērā te tamariki. Te tangata kore take pēnei au nei, ko pahuri kē te 50 tau, tae pai ki a Hakaaro. Ko tāua kē kia mate, kia ngaro atu i te oro o ngā tamariki nei ki tēnei ao. Haere rā koutou, koutou te hunga mate. Tātou te kanuhura, kia ora hūmai nō tātou. Kia ora. Tēnei huihuinga o tātou, he hui hanga motuhake nei tēnei. Tōna tikanga ko ngā kaikaunihera Māori, kōrero Māori, o te hunga kaikaunihera Māori nei, kia tae mai i tēnei pō. Engari, te nuinga o koutou, no, e ngaro ki ana i waenganui i a tātou. Kia ahatia, koia tērā ko te hakaaro i hau mai kia mao ko Hinewai, kia pōwhiritia koutou. Nā te mea, ko tae ki te hia tau, 3 tau. 3 tau. O koutou i tū ai ki ēnei tūranga. Nā, a taihoa ka tuku atu ahau i te kaupapa nei ki a koutou. Engari e hia ana au ki te hakapuaki ētahi kōrero i te totai, hei hakatakoto pea i te hakamāramatanga o tēnei pōwhiri. I a koutou ka tae mai nei, kāore he here, kāore he wero i a koutou, he nui rawa Tēnei 3 tau werowerohia ana koutou e to tātou iwi. Me waiho ngā wero ki te taha. Tēnei pōwhiri a koutou kia tae mai tēnei pō, he hoatu i te kaupapa nei i a Nāwai Teka ki a koutou. He momo mihi pea, he tāpiri kau ki ngā tini mihi a ērā atu rōpū e utaina ana ki runga i a koutou mō a koutou mahi i ngā tau kua pahure nei. He, he mihi, he aka nui a koutou. E, mō ā koutou mahi i roto i te kaunihera i ngā tau e toru kua pahure nei. Hari te mea wero, hari te mea tinihanga e kia mau ai a koutou teka. Nā wai? Kia puta ai rānei e kōrero e tutū ai te puehu. Ka taea te kī, ā, i puta i runga i a Nāwai te, e, ehara i te, i te hākaro pērā. Engari, e, ka nui anō te hanga tini o te tangata e huri mai ana, i ia wiki ki te mātakitaki a Nāwai Teka, ka hākaro māua ko Hinewai, ka pai pea tēnei huarahi, Hei meme he take, he kōrero, he hakaaro rānei o koutou e hāngai ana ki a koutou mahi i ngā tau ko pahure nei, e hoatu ana te kaupapa nei ki a koutou, hakawāteangia ana ki a koutou. Tētahi mate hoki ki a koutou, tō mātou kite i a koutou, tēnā pea kia ara rānō he raruraru i te kāinga, Kua tae atu ki te hui, kua kite i a koutou, kua rongo i ā koutou kōrero, ka mutu i kona. Kāore e kita ana i ngā mahi i mua, i muri, i taua hui, e, hei honohono i roto i te hinengaro, i te whānuitanga atu o ā koutou mahi i roto i ngā tau e toru kua pahure nei. He tika tonu tērā, nē? Nā, ko te tūmanako e hoatu ana e Rua Haora ki a koutou, ki a tātou, Hei noho tahitanga mō tātou, tēnā pea te hāora tuatahi, me anga pea ngā kōrero ki ngā mahi o ngā tau kua pahure, te hāora tuarua kua tata atu ki te titiro hakamua atu mō ngā tau e heke mai nei. I te mea ko māua tahi ko Hinewai te kāpene o tēnei waka, tēnā pea he tāpiri tāna i mua i te, i te hoatutanga o te kaupapa ki ngā hoa kōrero nei. Ā, mō, e hari ana, kua pene, me te waimarie hoki, kua whakaae mai koutou. Ehara i te mea e, to, e tuatahitanga tēnei mō e Phoenix, mm. koe tētahi o ngā kaikāmera i te terenga tuatahi o Nā Wai Tika. Yeah, ai. Tētahi o ngā tupuna o tēnei whakaaturanga nei. Hei, tupu ake i te, te pō nei, ai. Nō, e tino hari ana au, ā, nā te mea horekau pea ngā mea o waho o Ngāpuhi e mōhio ana, pēnei rawa te tini o ngā kaikaunihera e mā koutou pea e whakamārama, ā, tōkohia, cos horekau a moe ngā mea o, o tō rōpū, ngā mea o tō rōpū, e tini, tini, horekau pea e pēnei ana. Ko ana ngā mea ngaro nei? Whaea Hilda, Pene Taui, Peter Lucas, Tui Shortland, Tui Shortland, Deb Harding. Paniora. Āe. Me uru katoa mai hoki rātou ki roto i ngā mihi, nē. Tokoiwa katoa ngā kaikaunihera wāri Māori o Te Tai Tokerau whānui. Pai. Nā, kei kona hoki wētahi atu a mema Māori, nē, a Kelly, Stratford, Felicity, Flick. Mate. Mate Radic. Steve McNally. Tuhi, tuku Māori mai. Tuku mai, kia ora. Kai koe koe. Tō mahana nē, babe. Well, taku mahana, ko i waruwaru tō, tā, tō tātou kuia, Ann Court, ko oh. tana tāne tuatahi Māori. Tuatahi. Mihi ko wera ki a ia. So he hononga, he hononga. Rapu whanaunga ana tātou. Poroa tērā wāhanga o tēnei whakaaturanga. I tēnei ata i tare atu ai te tau aku hipi, nāku i patu i ngā rātata nei ki te piha i Kaikohene, kōrero mai ana ia mō te tāhua o tō mātou marae hauokori, he hui mate tā rātou i reira i ngā wiki tata nei. Hei ko tāna tae noa ka tae atu ki reira, ka mea atu, oh e hoa, a ko pai ana au, ina rapu ahau ka kite e whanaungatanga i waenganui i a tāua. Kātahi te taonga haka mīharo mō tō marae koia tērā he piha. Ka tika. Piha. He mea kaupapa hakahirahira tēnei i roto i Te Tai Tokerau i ngā tau kua pahure nei, koutou e tū tokomaha ana i roto i te kaunihera. Tēnā pea hei tīmatanga, hakakorikori i ō koutou ārero, e pēhea anō ti ki a koutou, mā tēnā mā tēnā koutou e kōrero mai. He, tino hia nāu ki te mōhio, he aha koe i uru ai Mm, e, pai tā, pai, ki, pai, pai tēnā. ki tēnei tūranga. He aha koe i uru ai ki tēnei tūranga. Nei, muri i tērā, ka tama koe ki tēnei pito o tō hīkoi, kua rerekē rānei o hakaaro mō tō urunga ki tēnei tūranga. Pai ana kia tīmata ki Tēnō kona? pai wera Ai, pai. ai. Mā wai. Āe, ka tō mai nei, engari horekau te tai e, e tīmata ana. Māku pea, ka hanga rerekē ko waku kōrero ki wēnei nā pea i te mea taku urunga tuatahi ki te kaunihera he uru ki te tūru o te kaikohekohe ki Te Hokianga-nui-a-Kupe, engari he tūru auraki kē taku tūru. Wēnei nā, ko uru mai ki ngā tūru Māori, nō reira hanga rerekē, engari, haua he mea tūpono anō pea taku ā, whiu i taku pōtae pōrangi ki te rēhi mō te kaunihera. I te wiki tonu o te kapinga mai o ngā tono ka hakatau kia tū ahau. He hōhā nōku ki te kaunihera, ahau he kaiako nē, nō reira i ngā wā kai nui o te kura i hakatūria tētahi ope oma kia oma i te Kura Kaupapa Māori o Kaikohe ki Tokareireia. Oh, pai. Ka hoki atu, engari i reira anō i te ara hīkoi wētahi momo kōhao, nā, ka hōhā au ki te kaunihera me te hakaaro, ai, kei whara mai ahau tētahi wēnei tamariki, ā, tētahi wēnei tauira i te omanga atu ki Tokareireia, he aha e kore nei te kaunihera e hakatika tapi haere i wēnei pokokōhua kōhao, ā, tahi ahau ka whiu i te pōtae ki te rēhi, ā, ka toa, ana, ka kite i te, he aha pea tētahi kupu te matatinitanga o ngā āhuaranga i roto i te kaunihera, ehara i te mea ko te hakautu māmā, te hakautu ka hakawhiwhia me wērā momo āhuaranga. I āianei nā, huri atu te toru tau, ka tū ko ngā wāri Māori, ka hurō, ka hurei, ka whakaaro nei ahau tērā pea hei aha taku tū anō, ko oti i ahau te mahi e tūtū mai ai ko ngā wāri Māori, ka mōhio ahau, nā, ka whai reo Māori anō te kaunihera, te tēpu o te kaunihera i āianei nā. Tahi ahau ka hakahohangia e te tini me te mano kia tū, ā, hei mea mō Te Tai Tokerau ki te raki. Ka hakai, ka toa, ā, nā, ko toru tau anō, ko ono tau katoa ahau e noho ana ki te kaunihera. Ā, me ngā piki me ngā heke, Ā, ahau nei e, kahore anō pea kia rerekē wōku hakaro ki tērā hakaro tuatahi e tū nei au ki te kaunihera, ko te hōhā o ngā pūnaha me wērā momo āhuaranga i roto i te whare kaunihera, engari e mahi tonu ana i ngā mahi ki te panoni haere i he aha te ahurea, te, ngā tikanga o te kaunihera kia māmā kē atu. I te mea, mēnā ka hakahaere i te kaunihera, pēnei i wōku anō marae, ā, ka māmā noa iho, ka pai anō te rohe. Engari ko te hakahaere o te kaunihera e noho ana i raro e, i te tini me te mano o ngā ture, me te 100 tau o te hakahaeretanga o ngā pokokōhua kaunihera. He roa me koni kē i te ono tau e kite nei i ngā hua. Nō reira, kua hakae ahau kia tū anō. Ī. Pai tēnā. Oh, tēnei pōtitanga heke mai. Āe. Ka pai koe. Mahara i te, tētahi o ngā rikoatatanga i tērā atu whare, nē, mahara ana koe? Toru pea tau ki muri. Ki te kona. Tū tō ringa. Āe. Nā, i taua pō tonu i puta mai ngā, tata, ngā Ngā wheka, nē. Ā, tika. Mō te nui o ngā kaute, tahi rātou ka mea atu, oh, taihoa me kaute anō. Ā, tika. Pērā rawa te tata. Ah, yes. Nā, ka hoki mai koe i te rikoatatanga muri atu i tērā tahi koe ka kī, āe, kua mana. Ko mana, tika. Ko mana. Mutu tō hoariri, Nō kāore reira i e te tino hari. iwi. Kahore ahau e hiahia ana te hamuhamu i ia pokukōhua pōti e tū anō ai. Engari anō, i tēnei, i tēnei hopukanga, He huritao, he hakaaro ki nga tau ko pahure ke. Phoenix, he aha koe i uru ai? E, oh, pātai pai tēnā, pātai pai tēnā. Uh, hea te take i uru ai? Ngā mao ko tāmia i wero kia tū ia. Tōtō atu i te Koia ētahi, koia ētahi, koia ētahi take. Ai, waku, waku karāni māmā anō hoki. Ā, well, i mea mai a, a, wētahi o aku whaea, ko Whaea Maria Meno, e, ko tana kōrero mea mai, me tū ki te kaunihera. Ehara tēnā i te pātai. Ā, tana kōrero, me tū, me tū ō ringa, me whiua tō, ā, tō pōtae i te ringi nei, kia tū ai hei kaukaunihera. And, ā, ki te wānanga au, ā, ki te whakaaro au, you know, pēnā ka taea, i kōrero atu ki ōku, ki ōku whānau, i ōku tuakana, ā, Yeah, kore atu ki a rātou, ina ka taea e au tēnā mahi. I mua i te taku uringa atu ki, ki te kaunihera, ko taku mahi i roto i te ao, i roto i te ao hākinakina, i roto i te ao hauora ā-hinengaro mō te, mō, mō ngā Māori, te ao hauora mō te tinana, mō te whā, mō ngā, mō te hunga Māori. Koia aku mahi. Kia piki te ora ētahi anō mahi i te, ko te Youth Suicide Prevention taua mahi. And āe, ā muri tēnā ko taku hiahia kia, kia hoatu aku, waku māngai ki te kaunihera rā, hei, hei kanohi kitea mō ngā, mō ngā taiohi i tupu ake pēnā i au, pēnei i au. I tupu ake au ki, ki, um, ki Willie Jones Drive, ki Otāngarei. Ki Te Merle Street, ki Kaikohe. And hei tā ētahi, ai, hei tā ētahi ko, ko, ko ngā hure rā wāhi, you know. And so, Te Merle? Ai, Te Merle, te corner, uh, Te Merle, Ripley Street. Triti rangatira o Kaikohe ko Te Merle. oh, hei tā ētahi atu. Uh, but, Koia taku hiahia kia hei, hei kanohi kitea mō ngā, mō ngā taiohi uh, i tupu pērā ake i au. I, yeah, koia, koia ētahi whakaaro. Tino mārama ana ēnā kōrero, tēnā koe. Babe, ko hoki hoki kē koe i te mai, ka rapu mai anō koe mai. Kia, i taewa, kia moe te iwi nei, mahara ana ki te, tētahi o taenga mai ki taku kāinga, me tō take, inoi mai ana koe ki au mēnā haka ana au kia hakatūngia koe tō kanohi, Ki te mua i taku kānga i te taha o te rori. Me, me taku haka ai. He aha koe i uru ai ki tēnei mahi? Mahara au, e noho ana au i te kāinga, ka tū tētahi kaupapa i roto o Kaikohe, ko ngā, ko, you know, ngā gangs o Kaikohe. Pēki hui tā mātou o, o, o Kaikohe i roto te uh, Memorial Hall. Kona au e noho ana me taku home, rongo ana i ngā kōrero, oh, nā tēnā te take, oh, nā rātou te hē, nā. Ā, mea, mea mai taku old man, e hoa, e kōrero tau? No. Tai ake mea, ok. Nā, haere tonu, tae ki te, te kaukaraka i te pō, Ka mea taku home ki au, he kōrero au? Me tau, pēhea taku roa kia tū i te mea e tini ōku kōrero. Tai ake mea, e rua miniti. Tu atu tērā, ko teka koe. Ko tae mai au ki, nā wai i teka. E hoa, you know, mai tērā hui, tae au ka tuku whakaaro mōku ake, He aha taku ao? He aha te tino tikanga o taku ao? E ora tonu ana tō pāpā i taua wā? I taua wā, āe. E hia ō tau? Tata ana ki te 30 wera tau. Ka, ka whakaaro au, well, i, i kapihia te, te railway station o Kaikohe, ko au te station master i ngā tau uh, 86. Ka, uh, ka mea mai rātou, ko Ko Prebble te, te minita, haere mai ia, piki kai mātou, ā, you know, kōrero tahi ana mātou, tahi aka tū ka, e tātou mā, ā, ko tēnei te mutunga o te mahi i roto Kaikohe, ā, āpōpō ka tīmata rātou ki te tangohia i ngā reri, reriway o konei, mai o Kaihau tae atu ka hoki, ā, ki Otiria. Ā, aroha mai o koutou mahi, ētahi o koutou ko, ko tono mai kia haere ki kō, ki kō, ki kō. Well, ahau i tae atu ki Pōneke kia akongia ki te haere uh, hei, hei sales rep mō, mō, mō te rerua. Uh, 86 pea a mātou, engari 24 ngā mahi. Oh. Oh. Nā, i whiwhi au tētahi o ērā mahi. Tīkiti koura. Ka haere au ki, ki Tauranga, konā tīmata mahi. Engari, i roto i a au, ta tino hiahia kia hoki mai te kāinga. Taku haerenga ki kona, Ia marama ka hoki mai ki te kāinga. Noho au ki te kāinga, hakarongo ki te reo o taku old lady, me ngā mea katoa o Kaikohe, nā ka hoki anō. Ka tae ki te, te tau i whakahoki whenua mai te, te Kāwana mō Rangihāmama, mō Ōmāpere. Nā, i konei au, ka mea mai taku tuakana, e au haere tāu ki te hui nei, cos to tātou whenua kei kona, kei roto o Rangihāmama. Ka haere au ki te ako rongo. Ā, wareware au ko wai te minita, engari nāna i mea, e Māori, a koutou ko Kaikohe, kua hoki mai to koutou whenua ki a koutou. Hū, horo pai mātou, a Jack, a Jack Wihongi mā, a Haki, a Toko, Toko Tāhere mā, te nui o mātou, a Heramotu, anyway, ā, horo mātou. Ā, engari, ā, kotahi anō a kaupapa, ka hoki mai me te, me tētahi nama. Huh. Tae ara atu mātou ka mea, e ake tēnei nama? Ō, tahi miriona. mō ngā tupu wāina i torongi i te... I te ua. I te ua. Ka puta te pātai ki a rātou, nā wai i hakatō i kona? Oh, ngā kaimahi, engari, nā koutou te, te, te whenua. Ah, ka mea atu o mā te tāngata, awa, hoki mai te whenua, ka kōrerohia tērā nama. Nā, te tau tuarua, ka hau atu au ki runga i te, i, i runga i tērā uh, poari. Ka tīmata au i tērā āhuatanga o te governance, nē. Engari taku tino hiahia kia tirohia me pēhea a Ngāi Māori e mahi tahi i te mea o mātou whakaaro, 12, whā rānei, o mātou ngā tarahiti e hiahia ana i ō mātou ake whenua kia puta mai i wērā wāhi. Anyway, Ka haere tonu ērā mea, oh, 12 ngā tau i, o, ahau i kona, ngā tau e waru, ko au te heamana. Ka tīmata au ki ērā mahi, ā, me te hokinga ki, ki Tauranga o taku mahi, ā, ka tae ki te rua, te, 2000, no, 94, No 90, ka hinga ōku mātua. Ā, ka waihohia te kāinga ki a au, ka hoki mai au i te kāinga. Nā, ka tīmata au i ētahi atu mahi me taku tino hiahia kia tirohia, nā, me pēhea au e uru atu ki Kaikohe kia mōhio au ko wai e haere mana i kon, i roto, ko wai ngā tāngata e mahi ana ngā mahi mō Kaikohe. Ā, te nuinga o ōku hoa i konei he Pākehā. Ā, and, ā, me te tino hiahia ōku ki te mōhio ko wai te tino rangatira o Kaikohe e, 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 e whakahaere ana te, te, te kaunihera nei. I kite au i a Doctor Pāwai, right, me, me ngā, me ngā uh, kahikā a muri i a ia. Tahi au ka, ka, you know, mahi au hei kaiako, okay. Ka tae ki te wā, oh, ka haere au ki Tamaki, mahi mō te Māori Television. Ka mea atu au ki, ki taku rangatira i konā, kia tae au ki te taumata 60, ko te hoki au ki Kaikohe, i te mea he kaupapa anō tāku. Mea mai ia ki a au, oh, kore koe e hoki e hoa, kei konei ngā mea pai. Mea atu au, nā, ka tae au ki te, tērā taumata, ka mea atu au, nā, ko tēnei taku nei. Ka hoki mai au, Ka whiwhi mahi mō te rūnanga, ā, i mōhio ahau kia hau atu ki te rūnanga, kia mōhio ngā whakahaeretanga o te hapū me te iwi i konei, ā, ko wai ngā, ngā tāngata rūru, ko wai ngā tāngata nui te kōrero, iti te mahi, wērā momo. And, and, he, kei konei kei o, o tātou whanaunga. Tahi au ka titiro, okay, right. Nā, Te nuinga. Konā ka tino titiro ahau, ā, ko wai ki runga i te kaunihera. Tae au kite ki kona, ā, tuku taku tono tuatahi, e hoa, ā, I think tata atu ki te 100 tangata i, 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 i tautoko i ahau. Ok. Tukuna atu taku ā, tuarua, Ooh, tata whiwhi i muri i a Sally McCauley. Tuatoru, ka mea mai taku kōtiro, e Dad, kihai koe i whiwhi tuatahi, kihai i whiwhi koe i tuarua, tēnei he haere tonu ana tō whakaaro, mea atu au, ko tēnei te tau, tēnei te tau. Tahi a ka mea mai ki a au, ok. Tahi mātou, mātou ka kōrero, ā, taku kōtiro, āhua rite ki a au, engari o, ōna, ōna mea katoa o rerekē ki a au ēnei. So, tuku taku tono, haere au, ā, mea atu au ki a, ki taku kōtiro, kotahi anō babe kei roto i te Tai Tokerau, me tīmata tātou i kona. Tuarua, Tahi au ka kite i ngā tāngata katoa, mea atu au, oh, rapuhia te taku hāte māwhero, te mea pink. Mm. He aha e? Kia kite aha i ngā tāngata. Ka mea, oh, tērā tangata. Nā. Tae ki te rā o te Oketopa, ka puta mai ngā, ngā nama, mai nama, tae au ka titiro, oh, nama, nama rima. Mea te poko ko koe. Para atu ki te tā. E hoa, me mai taku kōrero, Ko tatari, whanaunga kē wēnā e, kia tatari, tuku pōti. tatari, kia tino waiata te kuia nei. Moe ana hau i roto taku moenga, I te 10 karaka i te pō, ka ringi mai taku kōtiro. Dad, kua kite koe i ngā nama? Oh, no. Tirohia. Tahi au ka kite, Whuhui! Hei, he whai tūranga. Well, piki pāti tā mātou. Engari ka hoki au ki, ki ōku kōrero, tino, uh, taku hiahia kia hau atu ki konei. Mm. I, I te mea, tae au, You know, haere mai ōku kaumātua ki te mea mai ki au, e hoa, ko kaumātua haere mātou, te tūranga o Ngāti Whakaeke, tukuna atu ki a koe. Ka mea atu au, e hoa, haere tonu ana au ki ngā night clubs, ki ngā pāti katoa. Mea mai rātou, a te wā, ka taea koe i te whakataha i ērā mahi, ka uru koe ki konei. Nā, nō konā, tahi au ka tīmata, āe, ko ēnei ngā mea e kōrero nei rātou, ko ēnei ngā hua, kite ana ahau, he roa tēnei mahi tahi, ehara i te poto, he roa. Kia kitea te kanohi, kia rongohia te reo, kia kitea ngā mahi, kia kitea e haere tonu ana, e taea ana koe ki te mahi tahi ki ngā Tangata, ahakoa he hoariri, e tae ana koe ki te mahi tahi. I te mea, i te poutanga o te rā, ā, te katoa o koutou, ka mōtini mō ngā kaupapa e pā ana ki a tātou katoa. Nā, ka whiwhi au. E hoa, tata pau te tahi haora, ā, engari taku kōrero mō ngā mea i muri, oh, waihohia tērā mō ā muri. Ka pai. He Hinewai, he aha koe i kore ai e uru ki te He aha o tirohanga Me tū, me tū. Hei tā Whaea Maria Meno, me tū. Ehara au te pōrangi, Quinton. Te pōrangi! No, no. Koia, koia. No, Tino rongo ana ahau i wā koutou kōrero, mahi nui tēnei, horekau anō ēnei kōrero kia puta engari mahi nui wā koutou mahi. Ringi, moe ana ka ringiringi ngā karanga whaea ki a koutou, tēnei rori o Panguru, tēnei rori o Pāwarenga, tēnei rori o Kaikohe, tēnei, wēnei rori o Matawaia. Wērā momo ringihanga, wērā momo tuku kōrero, te mahi tahi ki ngā hoariri, e hoa, Ko au te tangata e hiahia ana ki te mahi wera mahi. No, koia. Mahi pakeke, mahi pakeke. No, me, me tika te tangata e noho ana ki wera turanga. Na, e mihi ana ki a koutou. Te momo hoki o te tangata, ne? E, moku nei hoki au kia aru ana ia koutou mea koutou mai, ka, ka, ka mea te tangata ki au, e a tōku ware hoki, e, e na raruraru ai nei, nāu anō tō mate e rapu. Ā, nā te mea e tautoko kāpō noa iho ana koe i te hunga nei. Kāore, moe ana ki te momo o te tangata. Āe, āe. Me moe ana ki te momo o te tangata ka hakapono au. Ko te mea e taea ana, ka mahi e koutou. Ina puta ngā ingoa o te hunga nei i roto i ngā hakawhitiwhiti kōrero, hoi nō tāku, ā, tautokohia, mahi tika ana rātou. Nā te aha, nā te moe ki te momo o te tangata. Rerekē pea te Pākehā, engari e pērā te te ao. Nō reira, e Tāmati, He aha koe i uru ai ki te mahi nei? No, tera pohehe. Ko kaumātua e noho ana, e hakataimaha ana i o pokowhiwhi. E aruaru noa iho ana i te whiore o Phoenix. Kia whai ankara a Moko ki te tēpu kaunihera. Ehara i te, i te turanga utu nui, nē? Oh, kao. Kaore rawa. Ko nga konga noa iho. He rapu mana, Te nui mau. o ngā mahi. Ehara rawa. He mana nui kei roto i tena kura? He kohi mana pea. He haka hoki mai i te mana o te iwi Māori. Hei tā ngā kōrero a tā mātou kahika a Moko, koinā tana whawhai nui i te tau 2021 i panoni ai a Minita Nanaia Mahuta i ngā ture e kīia nei ko te Electoral Local Electoral Act te panonitanga i tērā tau. Nā, kia hoki mai anō tērā take nui ki ngā tēpu katoa a ngā kaunihera puta noa i Aotearoa. Ā, nā, i tērā tau tonu, nō te mea i te hui tuatahi i noho tērā kaupapa ki ngā tēpu hei mōtini ki te tēpu o te kaikauni, ā, o te kaunihera o Te Ika-o-te-Ika, ā, kīhai i hua, kīhai i kite i te mana nui o te ao Māori. Nā, ka panoni tērā ture, ka hoki mai anō tērā mōtini, ā, ki te tēpu o te kaunihera o Te Hiku o Te Ika. Mahara nau ki tērā rā, he, He rā nui, ā, āmaimai e hanga werowero ana ngā iwi katoa o Kaikohe i reira katoa te iwi Māori o Kaikohe, ā, e tautoko ana i a Moko i tērā wā he kaikaunihera ki te tūru auraki o Kaikohe Hokianga, ko ia ko John Vusage Nahenahe i tērā wā. Oh, tāke nui tērā. He tautohe nui. Ka mutu, pukukino mai a um, Koromatua Carter i taua wā. Oh, oh. Ka mutu, i pūrena pai te whare, ka kapi ka raka i ngā kuaha. Mm. Ka raka i waho, ko a Uncle um, Hirini Tau. Ai. So ko ia me tā ngā ringa kotahi e paopao ana, hamahama ana i te kuaha. Ai. Tukuna au kia kuhu, tukuna au kia kuhu. Ai. Me taku mataku, mēnā ka kōrero, ka kino mai a te koromatua ki au, ka tuku ahau ki waho, Ai. and then ka Nā hinga te pōti, mēnā horekau kē ahau i reira. So i te noho ngū ahau, i te titiro ki te kuaha, he pīki rā, nē matua. Kī pai ana te whare, wētahi o ngā whānau e noho tūru ana, wētahi e noho ana ki te papa, Wētahi e noho ana kei raro i te, ngā tēpu a ngā kaikaunihera. Rite tonu ki te haka tatai kapa hake, kai koe nei haka hoki, he raka kei te kua. Kī pai ngā whanaunga horakau kei ō ki roto, ko kī kē. I reira hoki ngā tūtei, nē, hei tiaki i te whare o te kaunihera, oh, ai. Rongo ana koe i ngā kanohi e. Pēnei, pēnei ana. Āe. Ka mutu kia tupato ki te tokotoko a Hirini. Ko ratou te iwi nei e moe ana he pū kē tera, he matā kē rā. Āe, ā, Mō ngā pōti wāri Māori? Kia, Pōti rā. kia hakatū ko ngā tūru wāri Māori i roto i te kaunihera o Te Hiku o Te Ika i tērā wā. Tautohe nui, waihoki ko tētahi o ngā kaikaunihera He Māori kē ia, haka pono marika nei, he Māori ia, he haka papa nōna, ki a ia i tautoko Ohea me tērā koro ana koe motene, mō wai? kawe e haka huahinga mai ana au, Na, na, hine wai. Hae mea, Na. pakeke te mai tai ki te hoariri, na, ki te ana koe. Na, koia ngā kōrero e rere haere ana i roto i tērā whare i te wā tonu. Ko te otinga i hua mai kia Hakatū, kia whā ngā tūru wāri Māori e kīa nei ko Ngā Tai o Tokerau i roto i te Kaunihera o Te Hiku o Te Ika. Nā, ka huri te wā, ka huri te wā, 2022, i puta ai ngā kōrero ā ko te tū, ngā pōtitanga ā-rohe, ā-kaunihera i tērā tau tonu. Nā, ka tae mai te koroke nei a Moko ki taku whare, pōhēhē nōna i te mea ko ia tētahi o ngā kaikaunihera, ka tohutohu mai ki a Tāmati. Ahakoa a whakapapa nei kei te kāinga o ko Tāmati he ankara ki tana irāmutu, nā, tohutohu mai a Moko ki ahau, e hia kē ngā taima i tae mai a Moko ki taku whare. Ā, ka huri te wā, ka huri te wā. Ka hoki mai anō a Moko ki taku whare, me tana kī ki ahau, Mehemea he koha tāu e tika ana kia tuku atu tērā koha ki te ao Māori, kaua e matapiko. Tērā mirimiri. I rapa ērā kupu ki taku ngākau i tērā wā tonu. Ā, Oti ana i wana kōrero i puta i tētahi rīpoata i One News, tētahi wahine e kōrero ana mō ngā tāngata kua tono atu wa rātou ingoa hei kaikaunihera mō Ngā Tai o Tokerau. Tokorua anō iho ngā tāngata i tono atu i wa rātou ingoa i tērā wā. E whā ngā rea, ā, ngā rā i mua i te hakakapinga o ngā pōtitanga. Ā, nō reira, i ohorere ngā Māori katoa o Te Tai Tokerau, ā, mai i te tokorua ki te 18, ko Babe tētahi, ko au tētahi, ko Penetaui tētahi, ngā rangatira katoa i tono atu i wā rātou ingoa. Ā, i mua i ta, i te tono o taku ingoa hei kaikaunihera, Ā, i tuku karere ahau ki wētahi o aku tino kaumātua o te kāinga nei. Kāore mō te haka hua ingoa engari, ā, Ko taku inoi ki a rātou, mehemea, tuatahi, mehemea e hakae ana rātou kia tu au hei kaikaunihera mō Ngā Tai o Tokerau, ka tahi. Ka rua, e, mehemea ka tu ahau, e, ko te inoi, ā, kia tautoko mai rātou i ahau i tērā wā. I hakae katoa rātou. Nā. Pai. Ki ahau nei, e, ko te pou tērā i tokotoko ki te whenua, ā, kia tuku atu au i taku ingoa hei kaikaunihera mō Ngā Tai o Tokerau, mō te Kaunihera o Te Hiku o Te Ika. Ā, ā. Pai. Mīharo ēnei ko. Tēnā mea te kaumātua, e, mana nui tōna, nē? Mm. E, ahau anō hoki, e tae wā, e hia tau, horakau kita ana i aku kaumātua, engari nā tae ki te pakeketanga, mm. ā, kua haere ki te rapu. Mm. Kua haere ki te rapu. Mm. E, Quinton, ko koe tētahi kua noho ki ngā tūranga whakahaere marae, heamana o te marae, noho taumata, heamana o tēnei rōpū, CEO o te mea, kamupene. Kua whakaaro koe ki wēnei mahi? Kāore au hiahia ki te apo. Mahara au i tēnei tangata, nāna ahau i wero i te wā e noho ana i kāinga. Haere mai te tangata nei ki te mea atu au, e hoa, Ko wai ngā hunga, ngā, ngā poari e hou mai ana ki Kaikohe? Mōhio ana koe? Mea te au, oh, ae, ā, ko wai? Mea te au, oh, oh, ko mātou, oh, yeah. Kīhai koe i kite te tū a Ngāti Hine? Mea te au, E hia? Oh, kihai koe e mōhio. Ka kite. Kāhe au ka haere ki te rapu tēnei haki o Ngāti Hine. Sure enough kei kona. Nā i kona ka whakaaro au. Nā kore au e mōhio ko wai e hou mai nei, ko wai atu e mōhio ana. Tahi au ka titiro ki taku ringa, ngā hapu o Kaikohe kīhai mātou i mōhio. Nā, me mōhio. Mahara nei, nāku koe i wero. Nāku koutou i wero. Ehara tēnei i te, i te hakahē i a Ngāti Hine. No, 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 no. Engari taraiwa ana au i te rori i Kaikohe, ka kite au i, i, i te hauora o Ngāti Hine, e kānapanapa mai ana nē tana, tana ingoa. Ha, kei heke ngā hapū o te kāinga nei. Ka nui te ngaro, nē? Whakau e mea ana nāku i hakooho, engari kīhai roa i muri mai i tērā, ā, kua hanga hakaari ngā hapū o te kāinga nei i a rātou anō. Ka mutu he take tērā mō tētahi atu haka atu rā, nā te mea take pai tēnā. Engari, taku koro mō te kaumātua, pērā hoki ngā koro a Moka Puru, Te pā o ana kōrero ki taku ngākau, ko ia te tau o ngā kaumātua nāku hopu mō Kōwhaorau. I te mutunga o ngā, ngā kōrero, ka huri mai to hoa, kātahi ka tau mai tana titiro ki au, titiro haka tau mai ana, ne? Tērā momo titiro a te kaumātua, titiro haka tau mai ana me tana pātai tōtika tonu mai ki au. Kei hea koe ngaro nei? Oh. Oh. Te karapu tekau. Ka mea tau e hakatikatika ana i te noho a taku whānau i te kāinga, te mea, te mea, te mea, engari he tika tonu tērā kōrero. Tēti tonu ki taku ngākau. Hei ngā tau i muri mai, ko aku mahi i te marae, i te kura, i hea atu, i hea atu, ka kaha kē atu taku waka pouwerawera i runga i ērā kōrero, me ētahi atu kaumātua noki he kōrero pērā wā rātou, E huihui ana i roto i taku ngākau. He, ehara i te mea taimaha, ki au nei, ki au nei he haka hōnore tērā. Me mea kāore ō take, kua kore kē ērā kaumātua e maumau i ā rātou kupu ki runga i a koe. Tahu ana i te kāpura i roto i a koe. Koia rā, yeah, āe, tino pēnā ana. Nō reira, he pātai nui tāku ki a koutou, kaikaunihera nei, Pātai nui, hakapae ana ko te iwi katoa hī ana ki te hakarongo, he aha a koutou hakautu pono ki te pātai nei? Kua uru koutou he kaikaunihera Māori, e haka rongo ana te kaunihera ki te reo o te Māori? A mātou, ta mātou kauni, ka, koutou e mātaki mai ana, kia mōhio mai koutou, ko Phoenix. Rangatira rawa atu tēnei tangata, tēnei koroke nei. Tino. Nō te kāinga kē ia, nō Ngāti Pākau, nō Te Whānau Mōrunga, nō roto o Pangarū o Papata. Tēnā. Kia ora. Erangi, kei Whāngarei Terenga Parāoa e noho ana kei raro i te tāhuhu o Whāngarei District Council. Ka aroha engari, nō te kāinga kē ia. Erangi, mātou o te kāinga nei, e, oh, e hia kē nei ngā, ngā kaupapa here, ngā tuhinga rīpoata, kua puta mai i roto i tā mātou kaunihera, nā runga i te kaha tautoko a Moko Tuatahi me ngā kaikaunihera Māori. Atu i a mātou, wētahi atu o ngā kaikaunihera e noho ana ki ngā tūru auraki pēnei i a Kelly Stratford mā, kua huri te tai o tō tāua hoa ināianei, a Felicity Foy, a, me te, yeah, a John Vucich, a Steve McNally, a Mate Radic, a rātou katoa e tautoko ana i te whakawhanaketanga o kia hoki mai anō ko te reo Māori, ko te ao Māori, ko ngā tikanga Māori kia noho hei tūāpapa ki roto i te kaunihera o Te Hiku o Te Ika. Waihoki, kia kaua e noho kia mātau nahenahe, erangi kia toro atu i ērā ture, i ērā kaupapa here ki ngā kaikirimana pēnei me ngā, he aha nei, ngā whare kohi pūtea, ngā commercial arms o Far North Holdings, Ventia, Fulton and Hogan, wērā atu e pupuru nei i te mana nui o ngā kirimana e tiaki ana i te rohe o Te Tai Tokerau nei. Te Pae o Uta tētahi rautaki nui ki roto i a mātou, mai i te pae uta kua puta mai ko Ka Irihia, te pae o waho me wētahi kaupapa nui hei whakawhanake kia mōhio kia huri ngā hakaro o ngā kaimahi Pākehā, kaimahi tauiwi raini ki ngā hua me ngā painga o te ao Māori e ngāwari ai wā rātou mahi ki te Māori. Kōrero nui tēnā. Nā, taea tini rawa ēnā ingoa hau i puta nei i a koe. Whakamāramatia mai tētahi he tauira. Kai o hua, kai. O te pae o uta? Āe. E, nā moko tēnā. Nā te mea, tētahi painga o tērā, ko te pae o uta i puta mai i te karakia nā te tupuna a Moko i tito, ko te karakia Nukutawhiti. Ko te pae uta te, te ao Māori strategy o te kaunihera. Um, 450 katoa ngā kaimahi, ngā hāpai o te kaunihera, 30 mātou ngā mema i pōtihia, uh, 11 ki te kaunihera, 19 ki ngā poari hapori. Engari ko te pae o uta tērā e akiaki ana i te kaunihera, i ngā kaimahi o te kaunihera, i ia ono wiki me haka tū rātou e toru ngā whāinga ka hakaū, ka hakamana i te Tiriti o Waitangi, i te ao Māori, i te reo Māori anō hoki, ā, nā, ka hakahautia i ia ono wiki. Nō reira, ia kaimahi, 450 katoa, e, he whāinga wō rātou e puāwai mai ai, e ū ai ko te reo Māori me wōna tikanga i roto i te kaunihera me te tikanga Māori. Nō reira, ki te. Mea nui tēnā. Pātai mai koe i te pātai e pēhea ana te haere, e hakarongo ana te kaunihera, mātou ngā kaikaunihera ki te Māori. Ko te pātai nui tērā, hei tāku, kei te, e iri ana ki te hinengaro, nē? Ko te pūtake o taua pātai, e ea ana rānei e te heke o tō koutou werawera i roto i ēnā tūranga? Hei ko tāku, nē, e ai ki te kaupapa, mēnā ka pātai ki Mēnā 10 Māori i te tiriti, ana, ka haere, ka pātai, Ei, pēhea wō hakaaro ki te kaunihera? Hakarongo ana te kaunihera ki a koe? I ia rua, tērā pea, oh nā, ko kite au i te tūnga mai o te rauora, te rautaki hakareorua i, i a Te Kirikiri, ka pai. Te mea i muri mai, ana, ko hōhā au ki te pukukōhua kaunihera i runga anō i tēnei take. Nō reira, e ai ki te kaupapa, tērā pea e hakarongo ana te kaunihera. Engari ko tā mātou um, mahi i roto i te kaunihera, he panoni i te whare. Mm. Kia hakarongo ki te Māori, mm. kia mm. whai mm. take anō te Māori ki roto i te whare. Tēnā koe. Ka me koni i te toru tau e pērā ai. Mm. Āpiti atu ki tēnā, uh, tēnei kaunihera, 26 pea wana kaumātua i huri mai i ngā county wards ka hakatōpū hei kaikaunihera mō te katoa o te rohe o Te Hiku o Te Ika. Nō reira, i ahau e hakaaro ana ki te kaumātua o tō tātou nei kaunihera, Ā, e hia kē ngā tau e hakaaro Pākehā ana rātou i roto i wā rātou pūnaha, wā rātou whakawhanaketanga, wā rātou mahere rautaki, kīhai rātou i wāhi tuku hakaaro i tito, i noho tahi, i wānanga tahi ki te Māori kia kohikohi ai ko ngā kōrero i puta i a Kahika Moko, nā, i roto i ngā tau e rua E rua noa iho i paua ki te whenua i titia ko ēnei kōrero hei tikanga mā ngā kaimahi katoa, tīmata ki te tumu whakarae o te kaunihera a Guy Holroyd, nā, kei a ia tana kaimahi, ko tana mahi hei ako ki a ia ngā mahi, ngā tikanga o te iwi Māori, wētahi rautaki reo Māori, me te nuinga o ngā kaimahi ka ako reo Māori rātou Ko konei te 100 ko he karahe reo Māori ka tū i roto i te kaunihera, konei te 100 ko tīmata i a nei. Te mea pai e rongo nei e tātou, ko ngā whakahaeretanga tīmata i tō tātou kahikā. Nāna i hakatū tētahi tangata ki te haere mai ki te whakapākehā i ō mātou kōrero i te mea i Taku tīmatatanga, taea, ka ohorere te tangata, ka hoki ki tana reo, tino hiahia ana, ka tīmata ki te kōrero, ka mea mai a tō tātou kahika, oh, e hoa kou wareware, ki te haka Pākehā ō kōrero. Ka mea mai, mea atu au, e hoa, tēnei taku reo, kīhai au i haina te, te mea kia kōrero Pākehā ahau, nā, ka tīmatahia tētahi tangata i haere mai i kia noho i roto. He kaiwhiti reo tō te kaunihera hei haka Pākehā i a hui. Me ōna pepa ki te mea, āe, ko au tēnei tangata, noho, ka tuku ōna nei kōrero i runga pukamata, noho ana ngā tāngata e pānui nei, oh, Koinei ōna kōrero e kōrerohia nei te tangata nei i roto te reo. Ko ērā ngā tīmatatanga me ngā ingoa o ētahi o ngā, ngā rōpū mahi o, o te, te kaunihera, pēnei i a Te Kuaka, Te Miromiro, Te Miromiro, ērā, ērā ingoa e haka ingoahia nei, ā, ā, ā. Nāku i tapa ngā kupu. Oh, e Piro katoa nā mātou kupu i a koutou. Nāku kē i tapa ngā komiti katoa o te kaunihera ki ngā ingoa Māori mō ngā manu, nō reira. Te mea, and te mea nui kē, i whāngaihia te ingoa, I whakamōhio rātou he aha kē, he aha te take, he aha tana mahi, he aha, ko wai tana kōrero tahi, nā, ka ū, ka tīmata anō, ka tīmata anō, ka mōhio haere wō mātou tāngata e, e, e hui nei i roto ēnei hui. Ka, ka rongo ā, ngā hapū, ngā iwi i waho, ka tīmata rātou ki te, ki te hau mai, nā, ki te mahi i ngā mahi i roto te reo. Tētahi i tino, ā, kite au te huringa, ko Kerikeri. Ko Kerikeri i hakatū tā rātou ringa kia reorua tā rātou wāhi. No. Ka pai Ngāti Rēhia. Ngāti Rēhia. Nā, ka, ka mahi tahi rātou, ā, tae ana koe ki te haere ki kona, ā, me karakia tātou, oh, ka tū mai tētahi tangata. Ehara ko koe, no, ko tētahi tangata Pākehā. Anō ki au nā Ngāti Rēhia ake anō tērā. He aha te whai wāhi o te kaunihera ki tērā kaupapa? He kirimana ki waenganui i te kaunihera me Te Rūnanga o Ngāti Rēhia e reorua ai tō rātou tāone. He kirimana rā, pēnā rānei waenganui i te kaunihera I ngā hapū o Kaikohe nei? Taihoa ka kōrero ahau mō ngā hapū o Kaikohe. Koutou ngā hapū o Kaikohe. He pai tērā kōrero. E whai mana ana ngā hapū o Kaikohe i raro i te korowai o te kaunihera i āianei nā. Hāunga Hokianga, hoki a Hokianga i ana ki te kaunihera. Horekau ingoa Pākehā i roto i te Hokianga, ko Broadwood nei. Whanganui o Wai. Whanganui o Wai. Reo Māori. A Hokianga. Engari ka hoki ki tō pātai, āe. Nā, nā te mea ko taku pātai nei, mehemea e haka, e hakarongohia ana koutou, ko te pātai muri i tērā, hēnā, pēhea te hakatinanatanga o taua hakarongo? Nā, hei tāu, koe tēnā ko tētahi tauira, nē, ko taua haere rua o ngā reo, te reo ruatanga. E poare ana ngā koha, koina te mea nui, nē? Nō reira, he kōrero pono tā Tāmati e kōrero mai nei. E hakarongo ana te kaunihera ki, ehara i te kōrero Tako nahe ana. No. Ta ratou tautoko. Oh. Yeah, kei a mātou ki Whangarei. Pēhea ana. Yeah, yeah, yeah. Ka pono, ka mihia te kaunihera o Whangarei i runga anō i te mea, nāku kē i tahae wētahi o ngā mea i tū i mua nā te koromatua i mua nā Cheryl Maike i hakatū i Te Kārearea, te komiti mahi tahi me ngā hapū o Whangarei, nāku kē taua hakaaro i tahae, ana, ka pau anō ki roto o Te Hiku o Tika, nō reira ka mihia tō kaunihera, kua noho tuakana i roto i wētahi o ngā āhuaranga. Tāhae taku kōrero anō hoki. No, koia, koia, koe, koe tahi, haka hoki ki tō pātai, tōna āe, tōna āe. Te nuinga o te kaunihera ki Whangarei e whakarongo ana, e mārama ana ki ngā take o te Māori, ki ngā wawata o te hunga Māori. And koia ētahi rautaki, ko te kārearea, koia tētahi standing committee i roto i te kaunihera rā. Hāwhe o, o mātou he, he, he hapu representatives, ētahi o te, te toenga he kaikaunihera. Ā, koia ētahi rautaki, ā, tahi anō kua mutu mātou wētahi, ki te whakamana i ngā terms of reference. Ā, tahi anō kua mutu taua mahi, ā, te terms of reference hei, hei whakamana i taua, i taua rōpū rā, hei whaka, ā, hei, hei, hei niho mō, mō taua rōpū rā, cause ētahi wā he, he, um, he, he advisory group noa iho, hore, he taniwha horekau niho, uh, koia te kōrero tā ētahi o ngā kaumātua i reira, uh, ko Tame Te Rangi tētahi, uh, tētahi o aku, o tō mātou nei rangatira, āe, koia. Me whai rino ngā komiti. And ō rātou hiahia uh, kia, kia whakamana taua rōpū i tēnei Terms of Reference. Koia tētahi rautaki, tahi anō ai, anō kua motu ai tētahi Tiriti o Waitangi audit ki ngā, ki ngā kaimahi, āe, ki ngā kaimahi katoa o te kaunihera rā. So, tahi anō kua mutu au taua, tēnā mahi. So, te nuinga o te wā, āe, e, e hakarongo ana ki ngā, ā, ki ngā wawata, ngā hiahia o ngā, o, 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 o te hapu nei, o te hapori nei. Ā, kei rara, kei reira tonu ētahi, ā, ētahi tangata, e, kei ētahi tangata e noho kūare tonu ana, e noho, ā, kaikiri tonu ana i taua, i taua wāhi rā. Engari, te nuinga o, o mātou ki te kaunihera, Ā, e ngana ana te rongo. Yeah. I kite au ētahi, i kite au ētahi um, tohu āini ka huri te tai. Ka huri te tai o taua kaunihera rā. Haka pai, ka rongo te nuinga atu o te motu ēnei kore ko hia katoa rātou te neke mai ki te Tai Tokerau nei nei. Ko kau te tae atu takiwā o te motu nei i pēnei te kaha o te hakarongo o te kaunihera ki te iwi Māori. Kia pono anō, ngā kaupapa katoa kua oti i a mātou, ngā kaup, kua tīmata i konei, he mea tāhae i kaunihera kē atu, nō reira, puta noa i te motu tonu, ahakoa e kore pea katoa te kaunihera, engari mō te um, hakakaha i te reo Māori, Nāku kē i tahae i ngā mahi a te Kaunihera o Heretaunga, o Pōneke, o Rotorua mō te reo ruatanga o taua tāone, nō reira, kei reira tonu i te motu wētahi āhuaranga pai rawa atu mō te Māori, ko tāku he kapokapo kē i te katoa, ana, ka huihui mai ai ki konei kia tū anō ko te Kaunihera o Te Hiku o Tīkau hei kaunihera ka hakamana i te Māori. Tēnei kaupapa reo rua nei, kua roa au e e tūmanako ana kia pērā te tū o te hunga whai mana o tātou o te Māori. Hako kaunihera rānei, hako pouaka hakaata rānei, nē, te hunga e moe ana ki te kōrero Māori, pērā i a Temuera Morrison, kōrerotia ana i konei ngā wiki kua pahure nei tētahi take ara mai e hāngai ana ki a ia ko te kiriata rā, Chiefs of War. Te hunga mōhio ki te koro Māori, ko, ko te ao pāpāho e aru ana i a rātou, nē? Ko, ko, ko ngā kairīpoata Pākehā anō hoki. Tae atu hoki ki ngā kaitōrangapū nei. Pēhea, pēhea atu te pai, mehemea ko te hunga mōhio ki te koro Māori, ka ū tonu ki taua reo, pēnei me tā Baby kōrero mai nei. E, nā wai te kau i a Haina Pepper hei huri i tana reo Māori ki te reo Pākehā. Ko te pai o tērā, e kore roa ka hōhā ngā kairipoata Pākehā nei, aini pea kua hanga rātou ētahi tūranga haka Pākehā i ngā kōrero Māori a aua tangata, ka tino reo Māori kē atu te āhua o te motu nei. Mehemea ka mātakitaki koe i ngā pitopito kōrero i ia pō, tēnā pea kotahi, e rua, e toru ripoata i roto i te wiki, i roto i ngā pitopito kōrero Pākehā, he tangata kōrero Māori kē. Ināianei nā, kore koe e rongo i tētahi tangata kōrero Māori kia kotahi i roto i ngā pitopito kōrero Pākehā. Nā te mea, ka tae mai te kairipoata Pākehā, oh, kāore te iwi mātakitaki e mārama ki te reo Māori. Mō ana, kōrero Pākehā ana koe. Pai ana te kōrero, te haka Pai hei wero hoki reo Pākehā kei ki te tuahine ki a Haratane, Ka rikoata ia, ka uiui mai, ka Kaua uiuitia haka! ahau, ka mea ia, Ok, ka huri ki te reo Pākehā me pērā anō i roto i te reo Pākehā mō One News. Ahau, ka hakahēngia tērā, ka mea, kupu haurarotia taku kōrero reo Mēnā e Māori. hī ana koutou ki aku kōrero, mēnā e hī ana koutou ki aku kōrero, rapu he tangata huri i aku kōrero ki te reo Pākehā. Oh, pai! Tēnā pea a te Rautaki roanga pai. atu, ina ū tātou ki tērā tikanga, tēnā pea ka mārō. Hei tikanga mō te motu nei. Ka nui atu te rongo i to tātou reo Māori i roto o Aotearoa whānui. Pai. Engari ki, me mōhio te tangata ki te huri te reo o ngā Oh, koro ana koe ki te tangata tika. Ana māua ki a māua. E hanga mahi anō māu. Ka pai. Nē? E ana koe kei te hahu mai tērā tūpāpaku. Waenganui a tāua. Ona he whakaaro, waihohia ke kona. Kite au e haka mutunga i a nana, i a tātou korona mō tātou kaumātua ināianei, oh, tētahi o ngā kaimahi a Baby, aia mai nei ki a Whakaata Māori, a kore ana a Aunty Mori, te tuhine o Papanau, hei tāna, tana tupuna he tametame, nē? Oh, mahara, oh. Te tametame ki a tātou he tangata nō Ingarangi, nē? Oh, tahi ka huri ia e te, e te koroke nei. Ngā kōrero a Aunty Moni, My grandfather was a dummy. Hoi, i taua pō tonu anō ka tuhi au taku īmēra ki te kaihautū o Whakaata Māori, kāore tō ingoa e uru. Kia mōhio koe. Kei ia ka tuku mai ki ahau, ko Kahu Te Rangi. PCC nei. Kore au e pana i taku whanaunga ki raro i te tereina. Anō, tuku tonu atu taku īmēra ki te kaihautū o Whakaata Māori, tāku Pokorini. Taua pō tonu anō ka tāmai tana haka utu, māku haka tika a pōpō. Mō koutou he aha te haka tika, tonoa mai ana a Bay i Tāmaki Makaurau, tangata nui te mahi, i Tāmaki Makaurau, ki taku kāinga tonu nei i Kaikohe, ki te mau mai i te reta a te kaihautū, He tuku aroha mō taua hē. Tahi au ka ringi atu ki tō māua kaumātua, ki taku kaumātua ki a Puke, kia haere mai ki te, ki te noho mai hei chati. Chati, āe. Hei waenganui a māua, oh, me te papai hoki o ngā kōrero, nē babe? Ka mātau ki a Puke, oh, tino rangatira te haere mai o babe, haere mai nei te mau mai te reta nei. Ko te kōrero a Puke, ēnei pakewatanga. Me waiho i runga i te rangimārie. I wā Pukene hoki. Ā, pātai whakamutunga, nā te mea, he wāhanga tuarua mō tēnei kaupapa, nē? I roto i te wāhanga tuarua, ko taku pātai ki a koutou, he aha ngā raruraru nunui kei mua i te aroaro o te iwi Māori, o te kāinga nei, hei tā koutou ka taea e te kaunihera te āwhina. Nō reira, koe, koe tērā ko te, te kiko o te wāhanga tuarua. Hoi mua i te mutunga, he pātai tēnei, he aha i ingoatia ai ko te Hiko te ika. Nā te mea, e, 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 te, tōna rohe a kaunihera nei, e uru katoa ana kai koe ēnei wāhi katoa. I roto i tō tātou ao Māori, ehara tēnei te hiko o te ika. Ko te hiko o te ika anō te hiko o te ika. Mm. Nā wai i teka? E hē ana te ingoa reo Pākehā anō hoki o te kaunihera. Ko te Far North, konei mai te reo Pākehā, ko te Mid North kē, nē? Te Far North ko Te Hiku o te Ika, engari rakau kē au i pai ki te kaunihera o Tai Tokerau ki te raki, ko tōna ingoa Māori i mua, nō reira i whai haere i tōna ingoa reo Pākehā ko Te Hiku o Te Ika mō te katoa o te I pēhea rohe. ngā iwi ake o Te Hiku o Te Ika? I rikarika rātou e kua riro tō rātou, Ko tō rātou Whaitūru iwi? a Whaea Hira Harawira ki taku kaunihera nō reira Ko ia rakau kei kē te hiku e i noho ana. rikarika mai. Ko Pene Tauri nō Te Ko ia te Aupōuri. hiku roa. Ko Manaki. Mā rawa anō tēnei ingoa e kawe, nē? Ka pai. Nā reira, Kaikohe, hā tēnei wāhanga o te ika? Ko te pū o te wheke. Āe. Ko te wheke. Kia āti ara. Ono e tātou mā, ka tārewa konei ngā kōrero. Me hoki mai a tērā wiki, nā te mea ko reira a Hautuku ai te pātai nei, he aha ngā raruraru ki te hakaaro o tēnā o tēnā o ngā kaikaunihera nei, kei mua i te aroaro o Te Tai Tokerau ka taea pea te āwhina e te kaunihera. Nō reira, noho ora mai rā. Kia ora hui mai ngā tātou. Ora.